Iba yo. Le gané a Argentina. Le gané a Messi. No, perdí contra el árabe. Una más y estoy fuera. No mames, Argentina. ¿Cómo perdiste contra un árabe? Se puede ganar con Lewandowski. Fin del camino, Argentina. Ya eliminé un sudamericano antes. Este es el fin, Argentina. Esto va a estar facilito. Ríndete, Argentina. Mi Luka Modric estará a pedazos. Fin del juego, Argentina. Te eliminé una vez y lo volveré a hacer porque tengo a los mejores del mundo. ¿Últimas palabras? ¡Ah, cerra el orto!